wahlelwa khona wabhalwa ngempilo yami wagqitshwa khona ngempilo yami empilo yami wagqitshwa khona ngempilo yami wahlelwa nguJesu wagqitshwa khona ngempilo yami ngathwalelwa amahlazo ami wagqitshwa khona ngempilo yami sibotshelwe ngonamandla. Okay, ndibuyile bafethu, ndibuyile asiphinde sikhandeni masikhandeni unika abantu bam ithemba. Ngoku siyakwenza upart 17. Yes, part 17. Welcome ke my people, masikhandeni ke unika. Ndiphela ke ndinishiya ndisithi mna abantu bakuthi bayasikhohlakalisa, especially abafazi. Andiyazi noba ziyenzeka na ezi zinto phaa emadodeni, but abafazi, no man, ngapha basibetha ngamayeza, ngapha basiboleka imali zethu bangazibuyisi, ngapha bajika babe zii-enemies zethu, ngapha bathetha ngathi kakubi. Eyona nto bayifunayo abafazi okanye amantombazana, andisazi isitori sabo, ndingakasichani, ndisazama usitshekha uba zikhiphani vele apha kubo. That is why ke ixesha elininzi mna ndizithandela ukuhenga nee-boys. Andiwathandisisi ncam amantombazana as much as uba ndiyintombazana nam ndingumfazi. I don't really like girls, guys. Ndindichazela inyani, ndikuKristu ndingaxoki. Ndithanda ke ngoku aba vele ndikhule nabo, like abantu bam nje, itshomi zam zonke zakudala, because ke andizobafaka mgqumeni, si-right nje, ndi-right nabo. As a result ndiye ndinqene kakubi ukubuilda i-friendship from scratch. As much as uba ndiyabathanda abantu, ndiyabathanda, but xa kuthiwa ingathi zaba too close, ndiye ndicinga zonke ezazi zinto ziza kwenzeka phana. Uzama u-understand umntu kaThixo akwenzela izinto ezingazi-understand ezifanana. Amantombazana nifani, imane nifani, nenza into ezifani. Xa uhleli nee-boys kuyahlekwa, kuxoxwa inonsense phana, kube mnandi. Nibhonde nje nee-boys, kuxoxwe kamnandi. So yeah, amantombazana ndinithandisisi, right? Like andinithandisisi. Ndiyanithanda but andinithandisisi ncam because nikhohlakele nina. Nantso into endingayithandi ngani, nikhohlakele. Anonqeni ukungcungcuthekisa omnye umfazi. Anonqeni tu, ilula loo nto kuni. Umbuzo umntu ulala njani ebusuku, nilala njani guys, echazani. Ndifuna xa ndigqiba apha le recording, kakhe nihambe niyozisearcha intliziyo zenu uba yintoni problem yenu. Khe nidile no-self, because uself guys kuyadilwa naye. I-jealousy, kahle umntu ngamnye unayo intwananyana ye-jealousy phaa kuye phakathi. But ke ngoku idinga ntoni le nto uba deal with yourself, you sit with yourself, you pray about these things, umcele uThixo akuncede, akuncede uThixo akukhuphe emonini, because indaba iqala phaa emonini. Because if besihlala nabantu abangenamona, abanothando, ingxaki iqala emehlweni, lapha ingxaki emehlweni. Ewe, undijonge uqonda uba no man, kutheni emhlena, kutheni njani. Ndakhe ndayifumana into enjalo. Umuntu owayekhe ngowasefemelini yam weza ngodla ndicofe namathanga lana. Hayi, awakho amathanga aqinile, kutheni awam engaqinanga, yonke into endiyenzayo uyakhomperisha. So it's dangerous ke ezaa zinto, because umntu kaThixo angaza kutyisa ikhefu ngoba nje rhalela uba njengabo okanye rhalela ukuba nguwe. Phumani kulo mkhuba, love uself ngale ndlela uself ayiyo. uThixo akaphazamanga ngoko bekucreate uba mawube yile nto uyiyo, but iproblem ke ngoku kufuneka ulungise umphakathi lo, because imiphakathi yamantombazana nabafazi ingcolile, imdaka ifuna uklinwa. Ewe ya, ndithi ke guys, ndahamba ke ndaqonda uba okay, xa kuthiwa imali zam ke andizophinda ndibe nayo imali, kuphelele ngamnya. Bendithe kuni ke ngoku bendinibalisela kwenye ii-recordings zam, mna uThixo undenze ndangumntu ebantwini, undidale kamnandi uThixo. Intlantla mna ndizalwe nayo guys, ndizalwe nayo intlantla. Nisivile isitori sam ecaleni into yoba phana kulaa ntlantla ndandizalwe nayo, phaa efemelini yam, ubugqirha buqala kwaphaa efemelini, bandibela isingqobo sam kuba besithi bafuna uthatha iintlantla zam. uThixo ke emhle ke guys, akazange wandishiya kwezo meko, akazange ndiyekele. Akadingi singqobo uThixo ukuze iintlantla zomntu zihambe naye. Iintlantla zam nantlantla sonyuka nazo yonke imihla, ndikweli lizwe nje, zihamba nama nasingqobo sebiwa isingqobo sam ifemeli.
Abandiyekanga ke guys bandiphinda ndithe mna naliphupha ndiliphuphile funeka ndigodukile ndimbuza le mibuzo mininzi uThixo uba zintoni gozi ezi zazizoba funeka ndiyokwenza lo msebenzi ngokuphuthwa ndim andizophikisa mntu because kaloku ndiyazazi ndingumphuphi vele and ndingumphuphi nje ziyenzeka ezi zinto ndiziphuphayo. So ndihambile ke guys, sorry, utata igayidi yam utata uQingashe wandichazela uba funeka kwenziwe ntoni. Andithi andazi izinto zamasiko nasekhaya akwaziwa amasiko, andazi uba ndizawufika ndithethe nabani, kuzokwenziwa njani, ndazi nix. Wandigayida utata uba kuzawufika kwenziwe kanje, uprofethi lo waseziyoni, umfundisi lo waseziyoni. Ndithe kuniziyoni xa niyijonga ningayijongeli phantsi izayoni. Abantu bakhona xa nibajongile bangathi ababonakali kakuhle. Ii-gifts ezininzi ziphuma phaa eziyoni, ningabajongeli phantsi abantu baseziyoni, niyawubhideka. Ii-gift zenu zethu zonke xesha elininzi zihleli phaa eziyoni. Yeah, so ndahamba ke guys ndayofika ekhaya ndiyokwenza lo msebenzi kuthiwe mandiwenze, ndiwubonileyo ephupheni lam. Xa ndifika ke kwaxhelwa nyhani ke igusha ekhaya, kwabizwa abantu basekhaya ke abangodomi nabo abangayi-understand into zamasiko, but ke ndim ke ngulo funeka bayalele uba kuthiwe yenzani kanje, yenzani kanjena. Ndaba ndibagayida nam ngale ndlela bendibone ngayo ephupheni. Kwenziwa ke guys, kwavela ukuthakatha kwefemeli. Ubugqwirha guys buqala ezifemelini zethu, uthi usiya kwii-friends sebegqiba apha endlini. Phana ke na kula lantuzana kula makhaya ndaya kuwo kuyonziwa lo msebenzi. Kwaxhelwa ke le gusha, kuthiwa ke ufamily member othile waba iphathi ethile yenyama phana. Andizazi ke ezi zinto mna guys, ndithe amasiko andiwazi. Waba iphathi ethile kulo msebenzi wawusenziwa kwenza uba yonke laa nto yayisenziwa phana ingayindawo, ndingaphumeleli mna ndibe nguthingi-thingi nje kwakhona ziphoncuke izinto zam ezandleni. So kwakwenzelwa loo nto ke ngoku kwakubiwa loo nyama ithile. Andizi-understand ezaa zinto, so sanondibuza noba yeyiphi iyo phathi yonyama ndiyazi, but kuthiwa kunenyama eyathathwayo ke apparently ziinyama ziphuma ngaphakathi. Abantu abawaziyo amasiko bazoyazi uba yeyiphi leyo nyama eye caba ke iye izikhoze ii-problems more xa ivele yaduka ke kungenziwanga le bekufama iyenziwa ngayo. Ndinixela ngeefemeli zethu mna sizalwa kuzo. Iifemeli zezinye nje uzuvele ube nguthingi-thingi guys emhlabeni ungazazi into yoba khetha bani ke ngoku because ubethwa yifemeli endlini. Uthi usajongele yefemeli endlini uyobethwa zitshomi estratweni, uthi usajongele uyobethwa ngumeza uqala nombona. Guys kutheni ninjena? Nisiphilisa kabuhlungu, nisiphilisa kabuhlungu. Yeah, anyway, ndabuya ke ngoku mna ndidoma ndikakayazi uba kunenyama ezithathiweyo phaa ezibiweyo eziyothakathwa. Andazi into mos mna, ndazi uThixo wam mna qha, that's all I know. Ndabuya guys, ndabuyela back eCape Town ke ndilindile uba ke hayi ke zizawude zivuleke izinto. Hayi bo, kwaye kuba mnyama mpela. Ndibuza umbuzo ke ngoku, Thixo zintoni ezi zinto ndivumela uba mandingene kuzo? Ndandithe ndizikhethela wena, ndifune masiko because ndiyayazi ezaa zinto zibuye zibe nee-complications. Abantu bamasiko bayondixolela, andiwajaji amasikweni guys. If ayanisebenzela by all means andina-problem nomntu wenza amasiko wakhe mna. If ayasebenza, go for it. But as for me ndatshuza ndathi Thixo ndizifunela wena because ndikhule ndisazi wena, ndizoqala into ezishushu ndimdala kangaka ndizawuba confused. I don't want to be confused because kaloku mna ndinomlomo omkhulu, ndizawuphela ndithetha phana and ezaa zinto zamasiko zi-complicated. Kukhona abantu abadala phana, kunemithetho enjanjani. Andiyithandi imithetho, ndinixelela andiphili kakuhle phantsi kwemithetho because kaloku ndiyayazi uba uThixo ufuna ndenze ntoni. So leza confusion andizifuni ebomini bam. Ithe isuka apho ke indaba, hayi kwamnyama guys, kwaye kuba mnyama. Uprofethi wakhona ke umfundisi waseziyoni wathi hayi khona kungahambi kakuhle. Wacheka wathi mntanam bakugqibile. Yavela apha indaba ke uba kunenyama ezithathiweyo ezinjanjani. Ndakhala guys, ndakhala. I think I was crying nje kwaze kwaphela inyanga. Ibuhlunguni intliziyo yam uba kodwa yifemeli enjani lena indibulale ndimncinci kahle. Ndibulewe mna ndisemncinci ifemeli yam. Bandibulala nje bendibulala, but uThixo kwezo meko oko wayemane ndonyula, uyandonyula guys uThixo akandiyekanga, uyandonyula ezintweni endifakwa kuzo ziifemeli, ndifakwa kuzo zii-friends, ndifakwa kuzo ngabantu nje. Abantu nje uthi umntu uqala nombono, uqala nomazi akufake nje.
ukukhohlakala kwabantu basemhlabeni. Mna ke I've been through kuzo zonke ke guys ezi zinto, ndizama ukuveza loo nto uba ndizihambile ezi ndlela, ndibubonile ubomi, ndakhala ke guys uba so kuzawuthwani ke ngoku. Mind ke ngoku imali le ndandiyokwenza ngawo lo msebenzi yimali endandiyibolekile. Nditshilo mos uba ndandibroke, mna ndibroke kakubi, ndiyibolekile laa mali. Ayikuba nemali guys, ndiyoyiboleka laa mali le ngoku ndibethwa ngayo yifemeli yam. Ngoku ndimelwe mna kubuyisa iloan endizibolekileyo uba bendifuneka ndenze lo msebenzi, ngoba ndandishoka lokhu uzawuvuleka izinto zam. Uthi uNomalinge uza kunyula sana lwam, siyonyulwa sana. Oh, ndonyulwe already Nomalinge, ndonyulwe, uzalivibala lam wena kule UK. Hayi jonga li-tops. Yingako ndinamandla okuma phambi kwenu ndithethe ngezi zinto. Kodwa ngoku bendise-South Africa bendingumfi guys, bendingumfi. uThixo ndonyule already, ndizawunibalisela izinto ezinkulu. Lindani nje nina, ndize ntweni, ndiyeze ntweni. Qha ndifuna niyibone yonke le background uba uThixo akavelanga wandihlela ngetreyi, undiyekile kwamanye amaxesha zinetha mfanam. And ndiyacinga ke ngoku iplani yakhe vele belungisele le nto yoba xa sendikwesi space andibeke kuso sisikham sokuphila le nto ndandinepicture ngoku ndandimncinci ndiyiphila, hayi lesi siphithiphithi senziwa apha emhlabeni, because kuphila itywabgwishi apha emhlabeni, sisifirifiri sempilo into ephilwa apha emhlabeni. Njengoba nditsho ubethwa macala, ziitshomi, yifemeli, yicommunity, kusemsebenzini. Guys, sizade siphile phi sifumane ukuphumla? Sawuphumla phi? Funeka sife kuqala siyophumla ezulwini ke ngoku xa itsho le nto. So ndize ntweni guys, yilindeni nje nina, siyazi sesistory sam. Ndizade ndizofika kule UK uba ndize njani apha, kwenzeke ntoni apha e-UK, kodwa ipeace ndazoyifumana kule UK. Now laa ncwadi ithi Journey to a Peaceful Life, uThixo wayendibonisa yona, eyona peace yile ndawo ndikuyo. Ndingcungcuthekiswe mna eSouth Africa, ndangcungcuthekiswa yeyi kona zonke kulo South Africa. Ndaze ndazibuza into yoba gayizini kuthe ndiphetheke kabuhlungu kangaka. Ibe buhlungu intliziyo yam guys, ndikhale kuThixo. Ibe buhlungu intliziyo, ibe ngathi iyaqhuthwa ngaphandle. Abantu bakaThixo babebezenzela kumnandi kubo. uThumeka yo suthetha ngefamily, ayingubantu abo abakhohlakali ukufa. Nam I have a story ngefamily yam. Sisengxakini guys, sisengxakini eserious zifamily zethu, sisengxakini ziitshomi zethu, sisengxakini emisebenzini, sisengxakini eku-community. Sizawuhlala phi? Sizawuyifumana phi peace? Ndifuna umbuza lo mbuzo, ifumaneka phi peace ke ngoku xa sizawuthi go through kuzo zonke ezi zinto? But ke ecaleni ke ngoku iBhayibhile iyakwazi uthetha izinto xa sifunda iziscriptures asinaki. Kukhona iscripture phana endifuna ukunifundela sona quickly esithetha kanye ngezi zinto sizawugaxeleka kuzo. Meaning uThixo wayeyibonile le nto uba zizinto eziza kwenzeka ezi mind, ebefuna ke ngoku upreparisha ingqondo ezi zethu. It's just that ke ngoku xa singayifundi iBhayibhile we don't know these things, but when you know Israel kaThixo uyaphola kule yokucinga, uphole apha ekopo. Yabona ngoku iposition endikuyo ndipholile mna kule yokucinga. Zithi izinto zindiphithizilisa, ndibone uba ndivele ndithatha ibreak guys, ndihlale phantsi ndithi we kuyawaqaliwe. Ndithi ke ntombi enkulu, calm down, you've been through all these things. Yintoni engakohlula ngoku? Yile ndithe xa bendithetha nani mna guys, amadimoni namagqwirha andihleki kulo nyaka, ndizawudila nawo direct. Ndiyiphilile impilo yokungcungcutheka emhlabeni, ndiyenzile into obuyele emva, ndiyenzile into ophoncukelwa zinto zam back and forth ngenxa yobugqwirha namadimoni. Ndiyiphilile loo mpilo. No more. Ndiyasayina apha phambi kwenu namhlanje ndithi no more. Igqwirha, idimoni, yonke la nonsense ndizameni nzani uhoya kulo nyaka. iBhayibhile ithe, bendithe kuni last week, ndithe indlela endiva ngayo this time, because nindivisile ubuhlungu ayinje kancinci. Ndithi ngoku izinyo ngezinyo, iso ngeso, nawajongeni amehlo am, iso ngeso. Ndilapho ngoku. Ya Omega uthi nam ke ndinomlomo omkhulu, ndabaxelela uba nina nizoba yileli yam to empumelelweni yam. Bakanti bazaba yileli. Iphinde ithi la Bhayibhile ithi uyakubenza aba bangamatshaba ethu babe zizitulo ezenyawo zethu. Mna wamamatshaba, I'm sure they are feeling it, and basezayifela bakenze nix, because ndize kakubi this year. Andidlala, ndihleki namadimoni, andihleki namagqwirha, ndizanihoya this time. Yabona iBhayibhile yona ndizayithatha ndiyibeke ecaleni, ndizawudila nani straight this year. Ndifuna niyi-understand le nto ndiyithethayo. Uzundizame nje kulo nyaka mfanam, andikhathani nobuze kwephi kona, ndizakuhoya. Ndiyafuna niqiniseke kuloo ndawo. Ubugqwirha obubeni nizabubeka phantsi this time.
uthini umuntu pha uthi uMega uyabayeki ntase. Okay, yeah, no, ndizanihoya guys na this time. Andidlali nyani andidlali, ndikwe finish ukudlala namagqirha mna namadimoni wenu, ndidikwe finish bobubhanqa obo. Ndizanihoya pha enkonzweni ke abefundisi bayayiteketisa yonke lento, ufike kufuneka kube holy kube nice kuye leya. Andingomfundisi mna, ninjonge kakuhle, andinguye tu umfundisi. uThixo ndinike le gift andinike yona ukuze ndizodila nani straight one by one. Ndizawudila nani ndidilele nendawo engakayo abefundisi, because abefundisi basengxakini nini ezinkonzweni bebodwa nabo bahlukumezekile ngabantu bebandla. Uthini uNomalinge, andisakuthandi sana, yo ingathi ndingana lamandla akho. Awazanga lula mntakwethu, awazanga lula amandla endinawo right now. Ulindiwe uthi bahoye. Okay, niyandingqinela uba mandingabayeki. Hayi, andizoniyeka bafethu, mna ndidikwe finish bubhanqa beni. Dzanihoya, ndithe mna mos andingomfundisi mna, igift yami ihamba yodwa ayifani nezinye. uThixo benza amabomu futhi mayibe different, ngoba ndiyile nto ndiyiyo. Abefundisi ke bawuhlala phana besithi holy, bethandaza benicenga. Andizonicenga mna, ndizanivuthulula straight. Uthi uMega, nam ndizixelele unyaka uqala uba I will fight fire with fire. Yey, fire with fire betnana, kulate ngoku, kulate. Siyaguga izinto asiziboni ba siyaphi emhlabeni ngenxa yobugqirha nalamadimoni. Uthi didikwe finish kuhlukunyezwa ngabo. Guys, fire by fire, ihlo ngehlo, izinyo ngezinyo. Hey, ndifuna usebenzisa igama, ndonqona ubloke le account. Hayi, ndonqona ubloke le account. Imani ke ithi ke iBhayibhile efundwa ndim, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. I think ndilifumene lizwi senilapha. I'm not lacking anything, ngoba ndidlulile ezintweni. Kwakhala amaxhego amadala ane-grey hair esithi sibadala sibangaka sine-grey hair, azange sayubona le mihlola yezinto zehlela lo mntana emncinci kangaka. Guys, ndithi kuni kube ngathi inhliziyo iyakrazulwa, iyakhutshwa ngaphakathi. Wakhe wayiva ipain enjalo, uhlutshwa ngomnye umuntu obefana uba uyakuprotect, ufana uyakuthanda, ukunika uthando. Niyahlupha nina. This year iyaphela wonke lo msangano. Mna ndizanihoyela nabaninzi futhi, watch me. So iBhayibhile xa ithetha ngolu hlobo, ngeli xesha ke ngoku zindibhuqa nje left and right. It's just that xa usengxakini guys, you even forget the scriptures uba zithini kanye, because kaloku usentlungwini, usengxakini, umhlaba uyakuphehluzela ngenxa yabantu abanezinhliziyo zimbi endithetha ngazo. Aba kulo nyaka funeka senze sure uba sibafaka izinyo ezinyweni mfana. Mawophuke kusiyiwa, makuyiwe this year. Ndiyanicela 2025 umuntu okwenza kakubi yayibuyisa ububi ngobubi, makuvele hey, ndifuna ulisebenzisa igama zalisebenzisa, makuvele kunywe once. Abefundisi abakhona niqoleni, makuvele kunywe once, because siyaphela ixesha liyahamba lilindanga thina. Siyacotha ngenxa yamagqirha namadimoni, siyacotha guys endleleni. Akuhambeki lula ngenxa yobubhanqa bamadimoni namagqirha. Ndithi kunize ke ninizame, ndizameni this year, ndizanihoya. Andingoyesu mna, andinguye tu uYesu. uYesu wayenayisi kabi, andingoyesu mna, ndizanihoya. And inkohlakalo endiyiva ngaphakathi kwam icreatwe ngubani kwanini. Ngoku xa ndithandaza mna andizothi Thixo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Niyazi kakuhle into eniyenzayo nina, niyayazi into eniyenzayo, anibhanqekanga nina apha ezingqondweni, nivula ingqondo nisisokolisa kangaka nje because niyayazi into eniyenzayo apha. Andingoyesu mna, ndizanihoya. Uthi ugcina uThixo ixesha longezi ebeliyeke ngabomu, now dila nabo straight into oyiphethisweyo inkulu. Amen, amen. Gcina njengoba nditsho ndithi na guys, andingoyesu. uYesu wayenayisi ukufa eguqa pha ekhala inyembezi bawo baxolela bayazi into abayenzayo. Niyayazi into eniyenzayo, and iBhayibhile inazo ezi scriptures uba masidile nani. It's just that azifundwa ezi scriptures. Nifuna ufunda ezi scriptures ezithetha kamnandi. Alikho ithetha ixesha lokuthetha kamnandi ngoku, liphelile ixesha lokuthetha kamnandi, because sithethe kamnandi nani anisiyeki futhi niyasithakatha, nisiyeka ngakwezo meko, niyasisokolisa, sibuyela umva ngenxa yenu. Abefundisi bayakhala ezinkonzweni ngenxa yenu, kodwa funeka bavuke every Sunday bawuma phambi kwenu benyembezana benjalo, baqina izibindi phambi kwenu, ba-act as if konke kuhle kungekuhlanga. Ndithe kuna ningomfundisi mna, ndizawudila nani ke. Eyami igift i-different ngendlela esesimanga.
ngeli xesha bendingena futhi ekulingweni, it makes sense why bendingena ezintweni ezinkulu kangaka uThixo ethule ebefuna ndizodila nani. Zanifundela ezi scriptures zingafundwayo ziyekiweyo, zanifundela ndilindeni. Right. Njema ke ngoku mna ndifile into yoba kwindawo endikuyo ndingumnqobi, ndiready futhi ukudilana lamadimoni wenu nalobu bugqirha benu. Uthi iBhayibhile apha, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. GuJohn lowo chapter 16 verse 33. So bekukhe kwaliwa ngaphambili kucacile itsho lento. Andingumntu okwazi ucacisa uba sithini kahle kahle iscripture, but uba umuntu umamele lento ndiyithethayo bekukhe kwaliwa ngaphambili, ayikuba khange kuliwe, itsho lento. Xa ke kuthiwa ke ngoku take heart ngoba mna umhlaba lo besendiwunqobile. I think ke ngoku umhlaba lo kufuneka siphinde siwunqobe okwesibini because niyahlupha. Ikhona elinye ivesi apha ndifuna ukuyifunda nayo, ndilindeni. Ndithe kufuneka kuthethiwe ngoku lento basibe nice apha, sinice niyasisokolisa. Ithi Exodus chapter 21 verse 23 to 25. Ithi, but if there is serious injury, you are to take life for life. Nimamele nizivule indlebe, niqiniseke uba nizivulile indlebe. iBhayibhile yaninika igunya uba niyenze lento, because uThixo beyazi uba vele uSathana yinto ekhoyo. Ndithi vele wayekhona kwapha, wazowela apha emhlabeni njengoba sesisokola kangaka nje bubhanqo benzeka phaa ezulwini, so sizofela loo nto thina apha. But ke iziscriptures ziyasigayida uba masithini xa kunje, because kunyekenyeke macala. Ithi ke apha, but if there is a serious injury, you are to take life for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. Yes, itsho iBhayibhile, burn for burn, wound for wound, bruise for bruise. So wandibruza mfana mzakubruza 7 times. Andikho sure uba niye ndiva uba ndithini. Wandibruza once, mna ndizakubetha 7 times. Ndikhohlakele guys, nindikhohlakalisile. Owam uThixo ke wenza lento ndithi makayenze. Udangerous umlomo wam unjalo. Ndakhe ndathi Thixo bantu bakho, deal with them. And ndikubetha ngo-7 times mna. Andizothi once, 7 times. Uthini uKijo uthi 7 times good. Yes, inamba enkulu ezulwini ngu-7 times. Wena uzawuthi ubuthi uyandizama ngo-1, zakuthi 7 times mfana. Ndikuyela phaa kuThixo futhi ndithi Thixo, deal with nonsense zakho zasemhlabeni, deal with them. And andizoba nasize this time ndibe ndinosizi, oh hayi Thixo bayeke. So no, ndiphumile apho, nina aniva. uNomalinge uthi hallelujah, amen. Nomalinge aniva nina abantu abanice nebathatha advantage. Siphumile ku-nice ngoku ngenxa yenu, niyasikhupha ku-nice. Uthi umlu andivanga kahle le vesi ukuthi likuphi, ithi niza kufundela into enamsebenzi leyo. Ithi Exodus umlu ithi, but if there is serious injury, so Exodus chapter 21 verse 23 to 25, yeah. Ithi uthini uKijo uthi niyaphapha ke nina, violation yantoni molo, ngoba bakakwenzi nix na kungakuthetha kanjalo. Xa bekuhambile uzawufana nam lo ungabi naxesha. Uthini uMahadi, siphumile ku-nice sisi. Hayi mna ndiphumile guys ku-nice, ndiphumile kubhanqa obo. Uthini uKijo bafuna ukublockwa for into engekhoyo. Oh, ublock akancedisi guysini. Abayeki hey abayeki ababantu. Exodus ithi chapter 21 verse 23 to 25, but if there is serious injury, you are to take life for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot, burn for burn, wound for wound, bruise for bruise. Ndihleli phaa kubruise ke ngoku mna ndiza kubruza mfana 7 times. Uzawuthi undibruza once, ndakubetha 7 times. Ndiveni xa nditshoyo. Uthumeka, yo, I'm also going for 7 times. Bekade ndisithi 3 times. No, better once 7 times. Ngwasemazulwini vele 7 times. Awuyanga kude. Uthi uKijo, no sisi ndithetha ngo-TikTok lo ufuna ukubloka. Okay. Ewe uTikTok naye usinika ingxaki, ngicela uthetha nam. UKijo uthi they just gave. Okay. Mabandimele kancinci guys, we need to talk about these things. We need to talk about these things, unfortunately. Right. Deuteronomy 19:21 iti
instructs, shows no pity, life for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. So niyayibona uba yinto ekhoyo lena phaa eBhayibhileni, ayikhange ingabikho. It's just that ezi scriptures guys azifundwa tu, kufundwa ezi zithetha kamnandi. Baba abantu bekaThixo bephela phakathi enkonzweni, abantu bakaThixo bephela ekuhlaleni, abefundisi bephela kodwa funeka bame phambi kwabantu bathethe kamnandi. Ni phakamisa izandla phaa, haleluya haleluya, nive kamnandi, kodwa ababantu baninika ukutya balala belila bona everyday ngenxa yenu. Uthini Khitsho? Mabame, these things have to be said. Guys, siyaxolisa kwa TikTok bethuna sisengxakini, we need to deal with as issues. Akuthethwa ngezi zinto, abantu bayaphela, abantu bayaphuma emabandleni, ayikho ntle lento yenzekayo, ayikho ntle tu. Ndiyaxolisa ke ku TikTok uba ndithethe kwaze kweqa, ndathetha amagama angafanelanga, bayaphuma. Ndiyazama guys uba ndingakhupheli ngamandla, ndiyazama but into elapha ngaphakathi kwam irongo kakubi. uKhitsho uthi usathana usile, funeka simoyile ke ngoku. Uthini uMega uthi why they gave, because akuthukiswa apha. Ndile nditshoyo ndiyazama by all means guys ba ungathethi izinto ezibheka ecaleni, ndithethe izwi ndikuKristu ndingaxoki. Ndiyazama kona, ndiyazama moya engcwele. Yes, we cannot afford ukublockwa guys, because kufika ixesha loba mazithethwe ezi zinto singafihlisi. Nanku umuntu pha uthini uShameni uthi Deuteronomy bani, iDeuteronomy ithi chapter 19 verse 21 instructs ukuthi nje show no pity, life for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. Mna ndihleli kubruise guys, ndiza kubruisa mfana, uzondizame nje this year. Ndiza kubruisa straight 7 times, not even 2 times. And xa sendikubona uThixo dile nawe ngendlela embi, andizoba nalo nosizi. Bendikade ndiba nosizi, bendithi mosixa ndikhala mna ndikhala kuThixo, mna ndithi Thixo abantu bakho. Ndikhala ndithi inhliziyo ku guys bangathi iyakhutshwa phakathi, ipain izinto nisivisa zona, ubuhlungu nisivisa bona, nibe niqhubeka nobomi benu ningenaxesha lalonto. Ipain itsho phakathi enhliziyweni. Sinyamezele ke. No more kunyamezela ngo-2025 na guys, I'm done. Ndithi ke guys ke, so eyona nto endifilish intoba zindiqhubile ke ezi zinto ndinichazela zona, obubuhlungu ndingene kubo, ndingeniswa ngabantu bonke kwikona zonke zasemhlabeni. Ndiyanibalela mos izinto endithe go through kuzo. Yes, ndizawuthetha ezi ndizaziyo, endisazikhumbulayo. UThixo ke undinike le vision ukuze ndithethe ngezi zinto, abantu bavula ingqondo, bavula amehlo, babone intoba aba basisokolisayo emhlabeni kufuneka sidile nabo, because iBhayibhile iyasinika igunya lokuyenza lonto. Iproblem emabandleni kushunyayelwa unice, emabandleni kushunyayelwa uholy. I'm done no holy mna guys, sorry, because izinto ezibhlungu zehlele mna zehlelanga omnye umuntu. Ogqiba abantu bakaThixo babuye bazohleka phambi kwakho, kanti bayakubhuqa apha ecaleni abakuyekanga. No more. UKhitsho uthi amen sisi, amen. No more guys, because niyabuya nihleke phambi kwethu kanti niyasibhuqa apha ecaleni. Yeah, imani ke ndikhawuleze ndicheck, ndiyazenza mos umuntu, ndiyazizama bethunana, ndiyazizama uba khe ndibe organized. Okay, uthilo mos omnye umama umfundisi wami wathi uthi noMega uthi no mntase kwanele ngonyamezela mntase, we need to fight back and focus to our happiness. Amen Mega bethunana, liyahamba ixesha lisilindanga, saba ngogogo silibele kukutataamisana namagqwirha namadimoni wakhona, sizawuguga sife singayazi noba safika emhlabeni kaThixo senza ntoni, because sihlalela uba neentlungu zomphefumlo everyday. Ndinichazele mos istory umamam owonwaba only unyaka uyi-1 kumtshato ka20 years wonke. So u19 years wonke wayehlelelwe zintlungu zomphefumlo, ngoba wayenice kakhulu, ehlelela unice, wamenza unice uphantsi komhlaba. Ngoku uyofika athi phambi kobuso kaThixo wenza ntoni emhlabeni? Xa bendinguThixo ndizamqhwaba ngempama yowapha kude mna, because bendikunikile ubomi, wakhetha uhle wenza ntoni wena? Ulila everyday. Benza mqhwaba xa bendinguThixo. Uzisokolisile ntombi 19 years yonke ubuthi wenzana emhlabeni, ndikunika ubomi, wena wadlala ngobomi, walibala kulila everyday. Who does that in the name of umtshato? Abantu banyamezela ukubhanqa in the name of umtshato, because kaloku bafuna uba hayi mna nditshatile. Hey, xa ungasebenzi phuma emtshatweni, awuzoba ngokuqala uphuma emtshatweni. Yeah, okanye nizawufana njengomamam nilile everyday, iphele 19 years nihleli phana nisenza into ningayiboni, niphume phana ningenaso nesikolo esi, ningafumani nomsebenzi lona because anifundanga, nilibele kuteketisa umtshato, nilibele kuteketisa i-relationships.
Yeah. Nabe nifunda lento ibhalwe pha, some comments in this live we've filtered to protect the community's experience. Siyaxolisa bethunana, siyaxolisa. It's just that ndiyavukelwa ngamanxeba, ndibuvile ubomi mna, ndibuvile ubuhlungu emhlabeni, ndibuvile. Ndixoleleni TikTok, akuyo plan yam ukuthetha ezi zinto zinkulu kangaka. But ke ndivumela umoya kaThixo wenze lento ufuna ukuyenza, because I never woke up ngolunye ilanga ndiyazixelela into yoba ndizazohlala phambi kwenu ndadicide ndiba mna ndize ndizondichubela ukuphila kwam, intlungu zokuphila kwam. No, uThixo nguye ondinike le vision uba mandize ndithethe ngoNika. Uba niyazibuka kakuhle iividiyo zam phana ekuqaleni ku-part 1, part 2 to part 4, ndirongo ukufa, ndimbi guys, sorry, ndimbi, ndandidiniwe, ndigqokoqoko, ndikwena ngulo Thixo ndijikeleza undifuna izinto ezinkulu. Mna ngoku kufuneka ndizozibhenca phambi kwenu ndithethe ngobomi bam obugqokoqoko obunjena bona. UThixo akanaxesha labugqokoqoko ke yena ke ufuna uphilisa bakuphile abantu bakhe qha into ayifunayo uThixo. Ufuna abantu bakhe bavule ingqondo, ufuna abantu bakhe baphume kule nto yokuziteketisa izinto kube kusonakala, because kuye kusonakala guys, akubuyi ngamva. Kuyonakala, akubuyi ngamva. So we need to talk ukuze kulunge. Andithi xa kuthethwa kuthiwa izinto zoniwa ngomlomo ziphinde zilungiswe ngomlomo. So I think ke kufike elo xesha loba masilungise ngomlomo. Amagqwirha namadimoni funeka ezipositionile uba kuzawusetyenzwa this year, kuzodlalwa this year. Ebedakasa erelaxe kakhulu, kufika ixesha ke ngoba makuvele kugilwane once. So kwindawo kuyo mntu omameleyo apha, ndiyacela xa udropha apha mntakwethu uhlala noself uzixelele into yoba yeyi kuzawusetyenzwa this year. Malithi lifika idimoni negqwirha ube uready, uprepared uba uzawuzilwela. UThixo mase uyakwazi uzipholela naye, abe busy kweminye imizi. Ndiyacinga noba uzokwe-busy kweminye imizi, ube usifa apha ngoku, ingxaki zikuphethe ngoku, ubhuqwa kanye ngaba ucimba bayakuthanda bazokwenza bakhona ebomini bakho, bazokunceda, bazokwenza njani, ubethwa kanye ngabo. So ithi le nto you need to be stand alone. Yabona ezaa zinto zingo-stand alone, usazi isitori sakho uba uzazilwela, because uzawuthi ufuna abantu ngelinye ixesha people are not available, baxake zezabo bona kuqala izinto. So meaning amandla wakho mntakwethu wakhangela, wabhuqa aphelele amandla akho abekhona kuwe. Bendisatsho ke kwesi sitori sam nditshilo masiba mna ndithetha uphana phaa, ndithetha le nto uThixo aqala ayifake engqondweni yam ndikhuphe yona kuqala. Yes, bendisathi umamfundisi wam uMrs Miselo ebethe yena ungumntu organized, uyabhala phansi. So ndiyazama ukuyifunda ke le nto yokubhala phansi guys, kwenza uba ezinye izinto ndingazilibali. Imani ke kancinci ndikrobe uba andilibelanga nto na, singene kuyo nayo siyithethe. Ndilindini nina ndizothetha nani ngoku. Mhlambe into endingayenza ngoku ndisaphicayo, makabe ndinidlalela ingoma. Yaqonda ndinganibhori bantu benkosi. Ayiplan yam ayikokunibhora, iplan yam kukunifundisa ngoku. Yeah. Emaphakatheni wahlelwa wabalwa ngempilo yami, wagizwa ngempilo yami ekhaya. Okay, ezikhona apha ndawubuyela kuzo next week. Right, mane ke ngicime apha. Funeka sithethile kuthe cwaka, singenayo le ngxolo yomculo because funeka singabikho semoyeni apha, funeka sibe senyameni sithethe kuvakale. Yaqonda umoya uyasibhudisa, usenza sizibhudi izinto because silebela kuba holy apha. Holy, umhlaba uyamoshakala, ufuna ukulungiswa, konakele apha, funa kulungisiwe. Uholy uyabhudisa izinto zabantu bakaThixo, bayabhuda abantu bakaThixo because balibala kuqala ngokuthi holy. Right. Into eyenzekileyo ke guys, ndayizonda ifamily yam, ndaye ndiqiniseka ukuyizonda into abandenze yona. Uba ndihlupheka kangaka nje kungenxa yefamily yam, bandibela neenyama zangaphakathi kwimisebenzi bendiyibonisiwe. Ndibuza ke ngoku aba bantu badala kuthiwa ndonyulwa ngabo, uThixo lo yena bathulele ntoni ke ngoku? Baye benza njani? Bathula bayeka eligqwirha lakwazi uthatha ezi nyama, lahamba layo ndithakatha lenza yonke lento liyenzileyo. And then ngapha uphofu lo msebenzi ubonwe ndima, ndixelelwanga ngumntu. Ngoku ke ngoku ithini le nto? Mna ndizawukholelwa njani ke ngoku kule gift indithatha yondifaka kwingxakini ewesi? Ndiyithini le gift mna indifaka kwezi wesi ingxaki? Bendisawubonela ntoni umsebenzi kanti ndiyozilimaza even worse?
So those are the questions ke guys endandinazo. I-confusion isitsho entlokweni. Ndimbuza uThixo imibuzo, akho mntu undiphendulayo. uThixo uthule, ezi zinto ecaleni ke ngoku andikwazi ukuthetha nazo nabantu bebandla, because kaloku abantu bebandla bajudgmental. Nditshilo mosikuni, okokuqala kwaba uthi wenza imisebenzi usindisiwe, yeyi usengxakini, wafa kujajwa, wafa, because baholi baphila eheaven kodwa balapha emhlabeni. Izinto ezibuhlungu nezinjanjani zenzeka apha emhlabeni, ubabona phaa ezimpilweni zabo kuye kwenzeka intoni andikakayazi, ndisarhalela ukuyazi. Kwenzeka ntona ndiyazi, but mna ndiphila apha emhlabeni. Into zasemhlabeni ndizivile zonke apha emhlabeni. uThixo ethule abantu abadala abo kuthiwa bakhona ndihamba nabo, bethule bethe cwaka nabo, beyekile igqirha lazithathela lazenzela. Ndasokola mna, ndasokola guys, ndasokola. Ndinomntana ngela xesha, I must drive all the way. Njengoba zasihlala ePlumstead, umntanam wabethi ma andizokwazi utshintsha isikolo. Ndabe nditsho nam I do not want umntanam atshintshe isikolo because iyadilayisa laa nto uba umane umove umntana from this school to another. uMosi Masungulo wadileya kwayena kunyaka uba njengoba kwafuneka emke eDurban ngo-6 years ekhwela iflight umntanam ehamba yedwa ngenxa yobhuti mayeza. Wafika eKapa umntanam wadileya because wayofakwa ezikolweni zoma-Afrikaans, engaze kwa-Afrikaans kwafuneka aqale phantsi wafeyila. Yes, idelay leyo ngenxa yesiphithiphithi esenzeka emhlabeni. I lost a lot of things ngenxa yesiphithiphithi sisemhlabeni. Oko ndimane ndiqalela mna, zithathwa into zam phinde ndiqalele isiphithiphithi sasemhlabeni. Ifamily ngapha yandibetha nayo macala, zitshomi ngapha, isiphithiphithi sasemhlabeni. Kwanele ngoku. So kwafuneka ke utata abhebhise asebenze ngami, ethandaza ngam. Utata andikwazi uthetha nabantu basenkonzweni, ndiyatsho mosikuni, aba bantu bazawundijaja aba, babuze uba bendiyonza ntoni emasikweni, yethi izinto zomhlaba zibetha kum, zibethi komnye umntu. Ndimo i-experienceayo zonke ezi zinto. Abana kwaka-experience into abayaziyo kuba holy kuphela, nix experience yokuphila emhlabeni abanayo tu. Ndimncundi ngaka, but I went through so much emhlabeni kaThixo, akho nto endingayaziyo mna, ndizazi zonke izinto. Ndibukeka ndingaka, ndimnxapha phambi kwenu, but ndimdala mna ngokwale. Ndiyababuka abanye benu abadala, ndibabuke ndiqonde we asibhubhi. Yambi ke guys, impilo yami yanjalo, sabroke, salamba thina, sabethwa ziimeko. Kufanele ndidrive all the way from Parklands and yodropha umntanam ePlumstead because bendingamfuni atshintshe isikolo. Ndanyamezela guys, inde indlela esuka eParklands ibheka ePlumstead uyodropha umntana ngentsasa. Itraffic yatsho ku-N1, iphela ipetrol ngapha, kuninzi asi-afford. uStephen uyazama ngandlela zonke, uyapatanisa, imali ayikho ku-Taxify at that time. Akho nto angayizamiyo umntana abantu to save the situation. So saqala phansi guys, saqala phansi nje, sa-connected, sathandana nalabhodi kwakuhle, sincedisana nomntana. uStephen enze sure uba uMosa uyaya esikolweni. uStephen kufuneka athengise iimpahla zakhe, bethengisa iimpahla zakhe guys uStephen, ukwenza uba kungabikho nto eshotayo apha endlini. Sayiqhuba le mpilo, sayiqhuba. Ndaqonda konje ndandikhule mna mos, ndingulo ndithe igubu lam ndandilibetha. Kwakukhona into zamazwe ezivelayo phaa, ndibe kwamanye amazwe, andiwazi la mazwe, andikwazi ukuchazela mntu ezi zinto, nditshilo kuni. Ndajonga umntanam ndambona uba yeyi ukhulile lo mntana, it's about time ndipakishe ndilishiye eli lizwe. Kwanele ngoku. So I took a decision ke guys, ndoba xa ndingawufumani umsebenzi eSouth Africa, ndibe ndidikwe kwangula social development wayendinika imali encinci, ndibe ndiziqonda uba jonga I deserve better. Mna ke xa nditshilo I deserve better, uThixo funeke ndivile ekhawulezisile. I deserve better, but I deserve better. So bendidrayiva ke guys, ndisathetha ngodrayiva, so ndiyandazi ndithetha phaa naphaa. Driver all the way from Parklands to Plumstead, drop umntana, drive ePlumstead ndiyotshona emsebenzini. Intliziyo encinci buhlungu ingaka, because ndisure uba I do not deserve yonke le nto mna. Andiyazi le mpilo mna ingacacanga endiyiphilayo kule South Africa. Impilo nje sisifirifiri, because mna ndingumntu wento ezinkulu, nje ndixelele mos, ndingumntu wento ezinkulu. Ingqondo le yam igcwele izinto ezingaka. Qha uThixo wabe esathule ngelaa xesha ndibukele ndizipixela. Abantu abadala abo nabo bethule bendibukela. Ndayiqhuba impilo guys,
ndimane ndibuya ePlumstead eMitchells Plain, phinde ndiyolanda umntanam ePlumstead, ndiphinde ndibuye ndiqhube ndizotshona. Ndifike endlini ndidinwe ndiyoba ndinetshiki, ekuseni ndifike emsebenzini ndidikwe ndingafuni yonke le nto yalo msebenzi, ndidikiwe ngulaa msebenzi. Ndiyasokola ke guys ngelaa xesha. Kukhona ke umama uPauline Perez wayeyi-supervisor yam ke phaa ngo-2018. uPauline Perez ke ufika kwakhe xa ufike ngelaa xesha ndisifa zii-depression zam, istress sam ke ndandizikhuphela kuye. uPerez uyayithanda imithetho, uthanda izinto ezi-straight, so ndandiqonda lo mama imithetho andivani nayo, iyandiphambanisa imithetho eminintsi. So sasiklatsha ke singqubana nje straight, ndabe mna ecaleni ndinezitresi zam, sasingqubana gqithi noPauline. Surprisingly ngeli xesha ke zindumela, uPauline nguyena mntu owayeme nam guyisini, wama nam uPauline used to buy me uPerez, mandimbiza Perez but ndidla umbiza Mrs P okanye Perez. Mrs P ke guys wama nam again, kwafuneka mna ndiphinde ndidoneyithelwe. Yabona laa nto yokudoneyithelwa, ndibe ndizazi uba I deserve better than this. Ibindigulisa guliyane. uPerez bengonqena ukuthi masihambe mesi siyothenga ilantshi ndikhaphe. Sabuya savana ke sangqubana kwacaba sobabini singabantu bemithetho. Mna ndingumnemithetho ethile but andikho too much. So uPerez ke ungena strict into eserious, ubetha ingqondo uyiviba izawucutheka, ubuthi uxakekiswa zezi case ngapha, ubuxakekiswa nanguye ngapha. But ke saphela sivana ke guys isimanga sento. So abemane andikhuphe ke athi come let's go siyothenga ilantshi, sihambe andithengele ilantshi. Yondiqonda ndisenantloni, andifuni le lantshi yalo sisi, ndonqana nomkhapha. Uyandithanda shem, uyandithanda, uzilahlele kum because seyibonile ingqondo yam uba ndinjani. Abantu ke abanengqondo ezinjeyana bayakhawuleza ubuye ba-understandane, kungqutywani uba kuyangqutywani, kuphinde kuhanjwe kuqhutywe apha endleleni akho nto ibitheni. So into eyenzekileyo ke kwakuloo 2022 ndithe ndibhizi mna ngoku ndikhangela umsebenzi abroad. I looked at umntanam ndambona uba hayi mdala, ayisekho mna into endihleleyo eSouth Africa. iSouth Africa akho mnandi, ndihlukumezekile kule South Africa. Ndaqala ke ndithe ndiya-aplaya nda-aplaya ngaphandle ke ngoku, ndiya-aplaya kwiindawo zonke. Andandingena-country specific, I was just applying nje uba ndikwazi ufumana umsebenzi ndilishiye izwe lam because ndangcungcutheka eSouth Africa kwiikona zonke zokuphila kwam. Zonke ikona zokuphila kwam ndangcungcutheka ezweni lam. I even felt ukuthi andibhilongi apha mna kweli lizwe, qha ndibhilonga phi ke ngoku. Nikhumbule uba kwangoku ndandincinci mna ndandingabhilongi kwaphana ekhaya, ndandingabhilongi sendidlala nabanye abantwana, ndiva uba kukhona le nto ishotayo mani, iyashota le nto, kukho nto eshotayo. Ayisekho guys laa nto iyayishota, kudibene kule ndawo ndihleli kuyo, kuhlangene. So ngelaa xesha kwenzeka zonke ezi zinto ndingathi ndiyangcungcuthekiswa, ndiyenzani. uThixo ebendiqhubela uba mandide ndizofika kweli cala, ndikwazi uba ndibe lapha phambi kwenu namhlanje ndithethe ngezi zinto ndizithethayo. Baphila abaphilayo, baqhubeka abaqhubekayo, bazaba right abazawufa ekugqibeleni. Okubalulekileyo funeka kuphile abantu apha. Okubalulekileyo funeka iingqondo zabantu zibe ngathi ziyavuleka, mazivuleke iingqondo zabantu, bayibone impilo le ndlela iyiyo, bayeke uba holy because uholy uyayibhidisa indlela. Ithi iBhayibhile xa ithetha abantu bam bayatshabalala ngokuba baswele ukwazi. Ixesha elininzi abantu basemhlabeni bangena ezintweni because they lack knowledge problem. Yes. So kufika ixesha ke ngokuba sifundisaneni, sithetheni ngezi zinto. Umuntu angayaziyo into guyisini abuze because uba awubuzi akho mntu uzawuxelela nix ungabuzi. But ke uThixo ubenze lula ubomi ke for abanye benu. Ndabekwa mna kule position ifanana, ndiyiposition efani le ndibekwe kuyo. Uba funeka ndithethe ngezi zinto ezininzi kangaka ifani guys. Njengoba nditsho uba baniyazijonga iividiyo zam ndiqokoqoko ku-part 1, part 2, part 3, part 4. Ndandilile inyembezi ndithi andifuni le nto mna Thixo, ndifuna ukuyenza, ndizoyenza le nto. Ndiyalwa ke mna ke guys noThixo, siba ne-meeting sixoxe noThixo, siqhwithane kuye le. Andiyazi ke inoba ndiyila black sheep of the family yasemazulwini. Mna ndiyalwa noThixo, ndimxelela ndizoyenza but akazondiyeka uThixo until ndendenze le nto ayifunayo. So it was one of those ke guys, before ndizoba phambi kwenu nindibona ngoku nimane nindincoma nithi ndimhle, bendiqokoqoko umntu ofuna ukundibonisisa kakuhle uba bendinjani uqala kwam yonke le nto. Go back to ku-part 1 phaa kuYouTube, ungene kuYouTube uthi @Mercy Makwelo 326 nifuna imamele eza recordings. Apha kuTikTok kukhona iividiyozi ezingekhoyo ngoba bendingayazi uba kufuneka ufake kangakanani, so ezinye zingafuni ungena, ebenintsi laa nto, but ndiyazifaka phana
ku-YouTube. So ubufuna uzimamela zonke ezilandelelana ubone noba ibiqalele phi yonke lento. Yaqala phaa ngoku ndandizalwa ndingekazalwa nozalwa yonke lento yenzeka phaa. Ndathi ndizalwa nje kwakusekuyingxaki already emhlabeni wam. Kanti uThixo ke uyayazi uba wayefuna undisapha, wayefuna undizisapha. So xa ninexesha guys, go back to YouTube, uqale ku-part 1 uziyoqhina. So sikupart ba namhlanje ku-17 uziyoqhina ke ku-part 17. You must share the information ke guys, ningafundi nodwa. I-information iyasharwa, awuyogcini kuwe i-information xa uyazi yoba mayisharwe i-information. So you will like, usubscribe and share nabanye abantu bafunde bakwazi ufunda. Njengoba nditshilo ke, not wonke umuntu uva kamnandi izinto endizithethayo and baninzi abakhubekayo. I'm not about ukuhlupheka ngabantu abakhubekayo. It simple means if ubekhubeka imessage akuyo yabo. Nditshilo mos na le program ayikho ngabantu abasindisiweyo, ayikho ngamakholwa kuphela, ingento zonke zokuphila umuntu angazicinga. Ndithetha ngento zonke mna because ndi-experience izinto zonke. So amakholwa abantu abasindisiweyo if xa bejonga le program baqonda uba wey suyibuka mntazi, because kaloku nina niholi gqithi anibazi ubomi. Ndizanibalisela ngobomi naxa uqonda uba hayi ayo yakho, don't even bother usijoyine apha okanye uyovula. Comment zakho ezinegative uzigcine kuwe, asizidingi. Usidinga ufundisana ngoku, sidinga ukhulisana because kulate ngoku. Kulate dala siyiphila lento isisifirifiri singayiboni apha emhlabeni ba yintoni na kanye. Siyaphila kodwa. Siyaphila. Ayikho kodwa lento siyiphila apha emhlabeni xa ndijongile mna. Right, ndithi ke guys ndaqhubeka namane ndi-apply. uPerez ukhona phaa uyandihoya, uPerez uyandithanda guys, uyandithanda uPerez, akho nto angafuni ukundenzela yona. uPerez will make sure uba andishoti nganto guys. Uthi uNomalinge into endiyithanda ngoThixo akamlahli umntu wakhe, ukuthanda from nowhere to somewhere. Oh amen. Hayi mna xa ufuna ukwazi into ethandwe from nowhere to somewhere nantsi ayikho kuthi lapha phambi kwenu. Ndithandiwe mna lizulu, ndithandiwe nguThixo. Wandicapukela uba ubendicapukela ndiyazi kodwa ke ndifile into yoba ibindlela yakhe yokundiqoba ndiqoqeke ndiqobeke ndibazi ubomi uba yintoni ubomi. Kune-videos ke ndizimamelayo ze-Chosen Ones, iyatsho phana ithi ibi-preparation time, bendiprepaywa but wow i-training yakhona bezibuya abafana, hayi bezibuya. Xa i-preparation time yakuba kuzofuneka ndenzofika apha phambi kwenu, hayi bezibuya. Ndivile emhlabeni sure nabhongo. So yeah, and then ke ngoku phana emsebenzini the other day ndiqhuba imoto yomsebenzi, ndiyaqhubeka ndiya-aplya kuze kwaphela u-3 years guys ndiya-aplya umsebenzi wona ndiwufumane, but ndiyazibona nje uba I do not belong here. Mna ke nje kuyandifikela ukuthi I don't belong here. Ndipenike kufuneka ndipakishile ndihambile uba ndizawuhamba ndibheke phi ke ungandazi. Ndiyapenika at that time, andonwabanga, ndiyancuncutheka, andikho happy eSouth Africa. Andikho happy at that time. Ngoku indlu yam le bendiyithanda nayo le ndisandomuvela kuyo phaa eParklands nayo andiyazi, ndidikiwe mandidikiwe, I'm just not at peace. Ndathi ndisadrive imoto yasemsebenzini the other day, bendingafuni udrayiva qha ke kubuhlungu uba i-social worker, nditshilo kuni thina singena ezintweni as-social workers sometimes izinto ezingadibenanga nathi ngenxa yalo msebenzi wethu uhectic. Phana ndiyakhumbula I was so tired this day phana emsebenzini, ndinemudzanyana nje manje ndingazi-understand, ndifila ndingathi ndiphantsi, umoya wam uphantsi. Xa kuza kwenzeka izinto ke zingacacanga vele ndibe nomoya uphantsi umoya qha uvile uba yintoni le nto iyingxaki. As a result ndazichazela uba that day andizophuma ke kule office namhlanje, andifuni nokuya mzini yokwenza i-home visits, ndizawuhlala phana ne-brown files zam ndihoyane nazo. Nako ilantuzana i-case ifika kusithiwa unfortunately you need to go uyokwenza i-home visit. Nalo ke ngoku ilishwa lokusebenzela uboss okanye usebenzela ezi department, awunakuba awuzothi andizoyenza lena mna as much as uba umoya ndandiwuva uba kukhona into engahambi kakuhle apha. Na-choice kwafuneka ke guys ndingene emotweni yakwa-social development ndiqhube ndiyotshona phaa kwezaa zitrato zaseMitchells Plain. Endleleni yam kwathi gqi itrakhi yayisiza yona itrakhi, ukukhumbula kwam andiyazi kwaphinda kwenzeka ntoni, but imoto yayongena boom. Ziyandiphinda ii-accidents, akumwanga, kuyaqhuba kwarhulumente. Kusemhlabeni apha kusemhlabeni, akho seheaven apha. Yavutha imoto, so abafuna ukuyibona la moto ikhona phaa Facebook wam Mercy Makwelo, ikhona phaa kuFacebook la moto yakwa-social development, ikhamisile phaa. Uba kwenzeka ntoni guys sanondibuza, nama ndikakayazi namhlanje. Into endiyikhumbulayo kodwa ndandibona itrakhi isiza, ndiyazi kwenzeka ntoni. Mind ndiphakathi ezitratweni
zaphana eTafelsege. Imoto ihamba ngo-60 but indlela eyaba damaged ngayo la moto yaba ngu-beyond repairs ngokukhawuleza ku-60 zone. Nakhe nawuva nalo mhlola. Nalapho ke uPerez, guys, she was there supporting me 100%. Lo mama wayiququzela ibaleka isiza ikuzocheckwa ndi-right na. Mna ke ngoku umuntu oqhelile ungena ezingozini nentoni beningasothuki, guys. Xa ndifumana ingozi biseyinto enormal kum, ingandikhathazi loo nto. As long as baqha ndiphuma ndi-right mna, that's what important. Beningasenandaba. Yazi ungabi nandaba nje, uphila impilo esisifirifiri. Ngubani ongena ezingozini angakhathali? Mna besendinjalo, I just didn't care. Yeah. uLeon ke Maga no Aphiwe babekhona ke, guys. They were very supportive. Andifuna ukubashiya ngasemva. uAphiwe uthendile ibali fani kaAphiwe but akunamsebenzi. uAphiwe no Leon Maga, those two, they supported me 100% kwizimeko ezazibuhlungu ndisehla kuzo phana kula South Africa. I remember bandidrivela imoto yam, bandathathwa qala ndasiwe esibhedlele, then ndaphuma khona ndabe ndingenzakalanga, kodwa ke nje qha ufuna udouble check oba ndi-right na. Ndasuswa khona ke bandiqhubela imoto yam, bayondithatha bayondibeka endlini. uSteve ke, guys, wayeseyazi into yoba angabona uAphiwe uthini menzi uthi isongeso. Ntoni isongeso? Songeso andiyazi uba kuthiwani phaa, but anyway into eyenzekileyo ke uSteven wayeseyazi azakhabone uAphiwe no Leon. Uyazi nje uba khona ukungahambi kakuhle. So bese ndingumntana osezingxakini, guys. eSouth Africa ndiyabhabha ezingxakini. Country yam ndiyabhabha ezingxakini left and right. Xela ngeSouth Africa ke mna ke eyandidudula ndade ndazowela kule ndawo ndikuyo. Methi iliso ngeliso. Ewe injalo mntakwethu, iliso ngeliso. Ndilapho ngoku kungenxa yentoni? Ndiphetheke kakubi kwaze kweqa eSouth Africa. Kwanele ngoku iposition uThixo andibeke kuyo, endiyi-understandayo ngoku why bekufuneka ndithi go to kuzo zonke ezi zinto. Because if bendingumuntu onice too much, mnakazi, very nice person, ndithule nje, ndizithulela nje, ndizithandela ubumnandi, makube happy, abantu babe happy. Akukho happy emhlabeni, abantu abekho happy with themselves, bazoba happy njani nawe? Siphila kwilizwe elinjalo. People are not happy with themselves. Bazokubhuqa ke ngoku wena ngale nto, le nto ibenza bona bangabikho happy, bayithathe bayenze beyingxaki yakho. Siphila kumhlaba onjalo. Hence ke ngoku ndigqibezela ndithi masifundeni ke ngoku eziBhayibhile zithi isongeso, ubruise to bruise, makuvele kubruise one. Mna ke kodwa xa ndikubetha mntanam ndizakubetha 7 times, andifuni niyilibale loo ndawo, because ndibuvile ubunzima and andisoze ndiphinde ndibuve ubunzima phezu kobu sendibuvile emhlabeni, no more. So ndiyanifundisa ke uba zilweleni, guys, zilweleni. uThixo uyamamela. Thina ke abantu bakholwayo siya kuye. Andithi negqorha xa liza kubetha liya kuThixo, siya kulo Thixo uyi-one sonke. But kuyaxhomekeka ukuba uThixo lo mthandazo uza ngeyiphi indlela, ngubani owenze intoni ibani kuqala. Njalo mna ndizakuyela phaa kuThixo, ndithi futhi xa ikubetha uThixo makakusebenze 7 times. Angakuthi nje kancinci, angakuthi ndifuna akufake kuvakale. Umureke uhlale phaa ube sezintlungwini ezi-western ezibonifake kuzo. No more bafethu, no more. Kwanele. And umntanam kwanele nakuye. Umntanam uzivile izinto naye emncinci ngakaya. Babezama umphinda just now esikokoluku. Umntanam ukhule esezingxakini nje zemimoya emdaka. Ndinixelele umntanam wayesuka ukhazi zohlala nasemishini eyothandazelwa ephantsi ukufa. Ndinixelele umntanam wafoqokelwa lifokotho emncinci phantsi ukufa. Uphume ekufeni namntana yena aqala ufana nje nam, oko uyadlula ekufeni, udlula ekufeni. Bangamyeka bamphinde bamzama phaa ngoku beyokoluka. Ndizawuza nalelo bali lindani, ndizanichubela mna ezi zinto. Masishiya apha namhlanje, sizawufika e-UK. Basafika kanjani? But e-UK kulapho ndayifumana khona ipeace yam. Ezweni lam ndaphatheka kabuhlungu, ndangathi ndili-foreigner in my own country. I respect mna iSouth Africa namagqorha namadimoni wakhona, but ke ndiba-respecta this year. Ndizabanika 7 times ukutya kwabo. Ukuba kufaka bandibetha ngako, hayi mntakwethu ndizohleka nani mna kulo nyaka ndidikwe finish bubhanqabeni. Siyayivala bafethu, enkosini kakhulu ngondijoyina. Abafundayo mabafunde, abakhetha uvula ingqondo zabo bathatha, bakwazi ukuthatha bakusebenzise. You do just that. Kulate ngoku. Okanye nizawuqhubeka nitshitshilize endaweni inye ningayiboni into eniyenzayo because nihlelela unice. Uthi I support you fully. Ndilapho noko kwanele ngoku. Le ndikuyo nomenzi
uzayifumana multiplied. Ewe silapho guys, silapho. Makubuyele kubanikazi babo izinto ezimbi abasenza zona, because siyatshitshiliza ndaweninye, asiyi phambili. Asenziwa kuba bekutheni uThixo ukuba khange asiyeke, but uvumela abantu bakhe basihlukumeze. Abanye ke guys ibhlungu xa ndiyicinga lento, abanye bahlukunyezwa umntu ade ayofa engazange wakufumana uphumla. I do not want to be in that list yabantu abahlutshwa baze bayofa, mna never. Eyam impilo uThixo wandinika impilo and ndizayiphila apha phambi kwamagqirha namadimoni. Ndizayiphilisisa futhi impilo yam mna guys, ndizoyiphilisisa. Watch me. Zuziwe uthi yo Messi wazithetha ezi zinto ngathi uzifunda encwadini ngeshwa fika soyivala. Big up girl. Thank you Zuziwe. No sustressa mntakwethu, uzayifumana zonke ezi recordings. Njengoba ndigqibile uthetha nani ngoku ndizawudownloada ndizibuyisele back apha kuTikTok. uTikTok buya sokolise ke, so ezikwaziyo uba kuqala kwangena kuYouTube, so that is why ndininika both handles. Uhambe uyongena ku@Messi Makwelo 326 phaa kuYouTube, because zingena ngcono kuYouTube nakulapha kuTikTok. Buyasokolisa uTikTok, so nakwenza njalo ke guys. Iikopi zizawufumaneka ukwazi uhlala phantsi umamele, but ndiyafuna abantu abangasaziyo esi story sam basiqalela phi. Usanondibona sendiqala ngenkohlakalo, andivelanga ndakhohlakala. I'm a very nice person, but unice ngoku ndimshiya somewhere xa kufuneka kusetyenziwe apha emhlabeni. Umega uthi yo Messi, thank you for this day and your life, ndatsho ndafila right. Amen. Amen mntakwethu. Kufika ixesha uba masithetheni ngezi zinto. Silimele guys, silimele, sibokoboko ezintliziyweni, but no more. So xa nifuna ikopi ke guys, ndizawuhlala phantsi ke ndidownloade ndigqibe. Umuntu ongakhange afunde aye phaa ayofumana ikopi, angakhange amamele ayohlala phantsi amamele. Nibaxelele nabanye baqale phana ku-1, because ubuza ikha esithubeni so umamela, for example upart 17 usikuye, uzawubhide kunga-understand uba bekutheni uMessi azaqale abe njena. Andisukanga ndaba njena ngoba ndiphambene apha upstairs, ndinjena ngoba ndibuvile ubomi. So qala phaa ku-1 uyoqhela ke ku-17. Umega uthi kuthi mandikhale kakhulu ndithandaze enkosinane. Khala sweetheart, inyembezi xa uzikhupha kukhululeka into eninzi ngaphakathi. Khala xa funeka ukhalile. Nam ndiyakhala guys, I have my days xa ndihlala phantsi ndikhale kuThixo. Uba kutheni kunjena, kutheni sisehlelwa zezi zinto ngabantu ebekufanele bayasithanda, bayasikhathalela, but bayasingcungcuthekisa. So uThixo ke uveza ezi vesi ke ngoku apha kum uba mandizifundise nina niyazi ezi vesi, uba zivesi ezifundwayo zikhona eBhayibhileni. Akabhanqanga uThixo ngoku ebethetha ngezi vesi phaa. It's just that ke ngeshwa kufundwa iivesi ezithetha ngonice, kube kuphelwa apha ezantsi emhlabeni. Kuyaphelwa apha, siyabhubha guys, siphila isifirifiri. Phofu uThixo sinikwe umhlaba wakhe. Bye guys, iyaphela into ibithethwa ngolu hlobo. Sizawuphinda sibonane next week. Ndiqhubeke nelibali lam, ndizade ndizofika e-UK nide nimbone uThixo uba ugqibele. Kuye kwagqibela yena kwaphinda kwathini. Yes, sesizawufika e-UK guys, nibhabhayini. Uzuziwe nefu uthi like that, make me feel what we're going through. Yes, we are going through nonsense emhlabeni guys, but kufuneka iphele la ku-2025. Bhabhayini, mhlawumbi izawuphela ingafuni ungena le nto. Uthini uncumisa uthi yo enkosi. Bye guys. Ndiyanithanda kakhulu. Fundani ke nifunde, ningamameli nje nifunde. Uthini Omega, kaloku mna ndikwazi kakuhle. You are very nice, sweet and humble. Khumbula qala kwam udibana nawe. Uzukiswa uthi chawu. Ewe guys, I'm a nice person, but unice uyaphela ngenxa yabantu basemhlabeni. Uyaphela unice.